Otter Studios. Oyondi. Odia. Kwamboka. Ng'aki abanto b'amache? Naki oyo? Nao onde buna ande iga. Mbuya tore, nyatichi obwate akang'ana iga narora ng'a tiga bokobe concern nere abwate nke. Naki akonya gochigichera? Nyatichi, bono rora ng'a koyie endagera maate aria tora toramosote. Edeni yao mbwate ntamaeti? Naende edeni yane obwate, Eh. riria ogocha maate aria okoyia ebinto, Mm. chikaba 650 nkwang'e chibesa mbire gwachiete rioka nkogosaba ogachaka konyegera. Inki bono riria kwang'ete? Amabere ne ne chidengu. Oo. Nkwanyorete epira ki abwo? Twandeterete. Tikwatete nkoretere. Gaki ngosaba Nyasaye, rero tinyora abanto baichire roche, buna moiso onde, bansonche. Okay. Bono nobwate chenji eribu? Nimbwate. Mwarimu ya tatu. Tatu. Tobwate mia. Chirachire miani. Gaki ase orogesa are mbuya are ere? Kwamorugeire? Ase mapema mono. Ninki gose na Nyasaye nachandekeire iga ekenyoro eke? Of late, tinyaigweti buna ande, tinyaigweti, gose bono na amache nkare konywa amabe. Chibesa nchiri fake gose nonsi orokoa, oranyore aa nantore chikobekwa ecyber gose eduka ende yonsi ng'a chire fake, gose omo na esensi, omonto onye toratara mono chitaoni echi, obwane echi ng'a chidori chiria chikobekwa chiduka chia okoonia chianga isiko, mbichire. So obwate chibesa enkoa, change. 1050 So emwa ng'a 450 eye nombwate. So mbae 1000 and 50. Okay. Onye abanto abang'aini. Tata mong'e edaika eyemo yoka nachire. Edaika. Naende buna akoreta chibesa echio, okomokani babe okomokani mbagora binto barenge. Bande ebibanda na ebinge bire barigia. Onye ndiria otache gocha tare gocha kong'a ase ekio Omonto inchirancherete yaani yaani omonto okoka ng'a yaani Chibesa mogocha koyia eye nebenki. Mbanyore igaa naende ng'e mokorobekana gocha igaa. Bochinga bosa. Omosubati oyo nere agasibetie ekebibe ekebi, ogesibirie egeka. Gose bono na ekebuyu ntari gosibia. Ninki gose Nyasaye nachandekeire iga ekenyoro eke. Naki kwaberire egeka iga, korwa nagotebetie oche. Gaki ase sabiri nomaete gaki nong'akera botuko, nonya saa nane ya botuko ngocha nere espikipiki yane yang'atekera, gaki nanyorire lakini ong'abere. Waerire? Eeh mono. Onye ndiri twacha koitwara chire naye kori koiya amariogo iga aria eroundabout. Omanyete chikemistry echi chire roundabout iga aria? Aa nere eria tokogenda eria okong'ira botambe. Ere ase nagotebia naki iga nongocha noyie amariogo ase okoro yane. Inde tominyoke ororo, ondetere esukuru yane, riogo ndire ororo otagere komoretera. But omonto oyio namoakere esimi aye okwenda ororo omotebie, egwatomwa. Ting'igweti buna yaani ting'igweti. Tiga ndakeyie amache aye gose ning'ike rogoro. Bono ng'aki sabiri rende, igo inche ogotoma gose twende naye? Aa egento kere gokora nyomba, intwe tominyoke orete amariogo aya. Bono chibesa sabiri okong'a, aa inche bieka eh, ne chibesa nabo ngokochiana, nkorusia okoyaga eriogo. Echi chiago echi chiago egachera egachere mosubati gaki naye irenge erio? 400. Eye mia mbili ah iga echi bono emi chimia ibere, isato, inye. Bono. Chibesa echi bono bokong'a ontome eriogo. Owa, eh bono, genda bwerie oo. Soro bweka antebia neriogo agochia kondigeria. Kimaete buya sana na tabwati besa. Ao, tiga Nyasaye amobwatisi. Lakini Sabiri kwani ngocha gwancha osoe iga iga twende naye. Yaya, naki ekero nagoakire tang'ana nagotiga gochia omoino. Egento keria ngokora nyomba, tiga ng'ende nkore gokoreta, obugie one Chidakika one tokominyoka nyomba nande, nabo chidakika nkobugia. tokominyoka Sabiri naende toirane naye. Yaya, minyoka aye ondetere riogo. Gokoirana obugie one nabo nkoigwa nonde nyomba. Nyuma otaragenda, gento kore nainyoire. Sabi. Eriaki. Naki nakoria ritoke naende okombora eriaki, gose ritoke okoria. Sawa. Genda bono orete. Ah naende tori rionsi rende ontigarere, ngotaka narome aria ase kwaromire. Gaki genda orete rioka. Naigure. Agocha ase ebiashara biane, obochege gose ninki. Nki ntarateba, inde omoriri mono bono gaki nki nki ebinto bitari gwanchera. Chiredi nkorosia abanto mbari gocha kwo, ningorete mpaka chispare, abanto mbayo nkobingira. Oyondi oyo, oyondi lakini nabwate ng'a nimbwate obororo, obororo obobe ndase komokorera egento kebe nonye na ekenyoro keng'ange.